Realme C11, kindly rename your Zoom ID. When you enter the class, kindly rename. Don't name it under your phone's name. Yeah. Yes, Realme C11, kindly rename your Zoom ID. Okay. Yes, students. So is my voice audible? Yes, fantastic, fantastic. So in the last class, I was explaining to you about the regions of root. So the root is having three regions. One is called as the meristematic zone, and another region is called as the zone of elongation, and the third region is called as the zone of maturation. Why? So in the meristematic zone, the zone consisting of meristematic cells, these are the cells which continuously undergo cell division. And another interesting thing about this meristematic region is that it is having a root cap. The reason it should have the root cap is to protect the root tip. See, the root tip has to go inside the soil. So to protect this root tip, it is having the root cap, or it is also called as the calyptra. Okay. Then we go into the zone of elongation. So in this zone of elongation, the cells stop undergoing mitosis. They start to grow. They start to elongate in their size. And the reason for their elongation is that the vacuole, it starts to grow. When the vacuole starts to grow, the cell starts, yes, absolutely. Vacuole enlarges, hence the cell will also elongate. Okay, that is the zone of elongation. Then we come under another zone which is called as the zone of maturation. So in the zone of maturation, these elongated cell will differentiate into various tissues. Okay, one is called as the epidermal layer. Then we are having this ground tissue. Then we are having this vascular tissue. One thing that you should notice here is that in the zone of elongation and in the meristematic zone, there is only one type of cell. But in the zone of maturation, you'll find different types of cells. The reason you're finding different type of cells is because there are different types of tissues are there. Okay, yes. Now next we deal with the types of roots. Okay, so in this class we will deal with types of roots. Okay, so I have explained to you in the first class itself from where the root originates. Okay, we all know that the root
the root originate from radical, isn't it? We all know that the root originate from the radical and the stem originate from the plumule, plumule. Okay. Okay. Now, based on the origin of roots, based on the origin of roots, based on the origin of roots, roots are classified into two types. One is called as this true root, and another one is the false root. Okay. What do you mean by this true root and the false root? Roots which arises from the radical, these roots are called as true roots. Okay. And what is false roots? Roots arise from other parts of the plant, from other parts of the plant except radical. Okay. So ಈ ಟ್ರೂ ರೂಟ್ಸ್ಗೆ ಮತ್ತೆ ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ಗೆ ಏನ್ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಅಂದ್ರೆ, ಈ ಟ್ರೂ ರೂಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ರೂಟ್ಸ್ ರೈಸಸ್ ಫ್ರಮ್ ದಿ ರಾಡಿಕಲ್, ಅಂಡ್ ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ರೂಟು ರಾಡಿಕಲ್ ಬಿಟ್ಟು ಮತ್ತೆ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ಭಾಗ, ಇಟ್ ಕ್ಯಾನ್ ಬಿ ಸ್ಟೆಮ್, it can be leaves, so from other parts of the plant except the radical. So our roots ge ನಾವು false roots anta antivi. False roots, they are also called as adventitious roots. Okay. Okay. False roots, they are also called as adventitious roots. ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ರೂಟ್ಸ್ ಗಳು ರಾಡಿಕಲ್ ದಿಂದ ಒರಿಜಿನೇಟ್ ಆತಂದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಟ್ರೂ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂತಂತೀವಿ. ಮತ್ತೆ ರೂಟ್ಸ್ ಗಳು ರಾಡಿಕಲ್ ಬಿಟ್ಟು ಮತ್ತೆ ಯಾವುದಾದ್ರ ಭಾಗದಿಂದ ಒರಿಜಿನೇಟ್ ಆಯ್ತಂದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಅಥವಾ ಅಡ್ವೆಂಟಿಷಿಯಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ಓಕೆ. ಮತ್ತೆ ಕ್ಯಾರೆಕ್ಟರಿಸ್ಟಿಕ್ ಆಫ್ ಡೈಕಾಟ್ಸ್. Dicot, you know that in the flowering plant there are two types, dicot ಮತ್ತೆ ಮೊನೊಕಾಟ್ ಅಂತ ಅಂತಾರೆ. ಫ್ಲವರಿಂಗ್ ಪ್ಲಾಂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಎರಡು ಟೈಪ್ಸ್ ಗಳು ಇದಾವೆ. ಒಂದು ನಾವು ಡೈಕಾಟ್ ಅಂತಂತೀವಿ, ಇನ್ನೊಂದು ಮೊನೊಕಾಟ್ ಅಂತಂತೀವಿ. ಡೈಕಾಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಡೈಕಾಟ್ ಸೀಡ್ಸ್ ಗಳಲ್ಲಿ ಎರಡು ಕಾಟಲಿಡಾನ್ಸ್ ಇರುತ್ತವೆ. ಓಕೆ. ಡೈಕಾಟ್ ಎರಡು ಕಾಟಲಿಡಾನ್ಸ್ ಇರೋ ಸೀಡ್ಸ್, ಸೊ ಅದರಿಂದ ಹುಟ್ಟೋ ಗಿಡಗಳಿಗೆ ನಾವು ಡೈಕಾಟ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ಮೊನೊಕಾಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಕಾಟಲಿಡಾನ್ ಇರುತ್ತದೆ, ಅದರಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಕಾಟಲಿಡಾನ್ ಇರುತ್ತದೆ. ಸೊ ಈ ಕಾರಣದಿಂದ ನಾವು ಮೊನೊಕಾಟ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ಮೊನೊಕಾಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಸಿಂಗಲ್ ಕಾಟಲಿಡಾನ್, ಮೇನ್ ಅಂದ್ರೆ ಇದೆ. ಓಕೆ. ಸೊ ಎಲ್ಲಾ ಡೈಕಾಟ್ ಸಸ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಟ್ರೂ ರೂಟ್ಸ್ ಇರುತ್ತದೆ.
In all the dicots, you will find true roots. Okay, and illi characteristic of monocots. Characteristic of monocot. ಎಲ್ಲ ಮೋನೋಕಾಟ್ಸ್ದಲ್ಲಿ ಈ ಅಡ್ವೆಂಟಿಷಿಯಸ್ ಅಥವಾ ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಇರುತ್ತದೆ. ಸೊ ಇನ್ ಆಲ್ monocot plants you will be able to see the false roots. Okay, 2 cotyledons, 1 cotyledon. Cotyledon ನಾನು ನಿಮಗೆ ಆಲ್ರೆಡಿ yes in seeds. See, ಮೊದಲನೇ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ ಐ ವಾಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೈನಿಂಗ್ ಟು ಯು ಅಬೌಟ್ ದ ಸ್ಟ್ರಕ್ಚರ್ ಆಫ್ ಸೀಡ್ಸ್. ಸೀಡ್ ಅಲ್ಲಿ 3 ಭಾಗಗಳು ಇರುತ್ತದೆ. ಒನ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಆಸ್ ದಿ ರಾಡಿಕಲ್, ಅನದರ್ ಒನ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಆಸ್ ಪ್ಲೂಮ್ಯೂಲ್, ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೊಂದು ಭಾಗ ಇದೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಕಾಟಿಲಿಡಾನ್ಸ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ಮೊನೊಕಾಟ್ದಲ್ಲಿ ಒಂದೇ ಕಾಟಿಲಿಡಾನ್ ಇರುತ್ತದೆ. ಡೈಕಾಟ್ ಅಲ್ಲಿ 2 ಕಾಟಿಲಿಡಾನ್ ಇರುತ್ತದೆ. ಓಕೆ ಓಕೆ, and regarding the seeds we will be explaining in the upcoming section, so we don't need to discuss it now right now. Okay, so ಇದು ಎಲ್ಲ ಡೈಕಾಟ್. hello hello student. Okay, in all dicot plants you will be able to see this true roots, and in all monocot plant you will be able to see this false roots. Okay okay, and okay, so have you written these notes? Hello, have you written these notes? Yeah, Shravan, kindly mute your phone. Yeah, Shravan, your phone is okay. Fantastic. 1 minute. Okay. Okay. Let us see how this taproot is. This is the soil. Okay, this is the root which has originated from the radical. Okay, and from so root ge we call it as primary root. Okay, this primary root it will give rise to secondary roots. Okay, so ಈ ಬೇರುಗಳಿಗೆ ನಾವು secondary roots ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. Okay, the root which is arising from the radical is stronger and longer. This root we call it as primary root, and the primary root will give rise to secondary roots. These secondary root will give rise to small branches athwa fine branches. So these fine branches of roots, they are called as tertiary roots. These fine branches are called tertiary roots. Okay, ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ explain ಮಾಡ್ತೀನಿ. Radical will give rise to a long, strong, large primary root. This primary root will branch into secondary root. This secondary
root will give fine branches. Fine branches andre thin ದಾರಗಳು ಇದ್ದಂಗೆ, ಥ್ರೆಡ್ಸ್ಗಳು ಇದ್ದಂಗೆ ಫೈನ್ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಇದು ಬಿಡುತ್ತದೆ. ಸೊ ಆ ಬ್ರಾಂಚಸ್ಗೆ ವಿ ಕಾಲ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ಟರ್ಷರಿ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ಸಚ್ ಟೈಪ್ಸ್ ಆಫ್ ರೂಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ವಿ ಕಾಲ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ವಾಟ್? ಟ್ಯಾಪ್ ರೂಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್. This system of roots is called as tap root system. Okay, and tap root system, it is a true root. Tap root system andre enu? ಒಂದೇ ನಿಮಿಷ ರೀ. ಓಕೆ ಓಕೆ ಸೊ ಈ ಬ್ರಾಂಚಿಂಗ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ಗೆ ನಾವು ಟ್ಯಾಪ್ ರೂಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. ನಾವು ಲೆಟ್ಸ್ ಗೋ ಇನ್ ಟು ದಿಸ್ ಅಡ್ವೆಂಟಿಷಿಯಸ್ ಅಥವಾ ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ಸ್. ಈ ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ ಅಲ್ಲಿ ರಾಡಿಕಲ್ ಇರುತ್ತದೆ. ಸೊ ಈ ರಾಡಿಕಲ್ ದಿಂದ ಬಂದಿದ್ದ ರೂಟು ಇಟ್ ಗೆಟ್ಸ್ ಡಿಜೆನರೇಟೆಡ್. ಡಿಜೆನರೇಟೆಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಅದು ಸತ್ತೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಓಕೆ ಓಕೆ ದಿ ಪ್ರೈಮರಿ ರೂಟ್ is short-lived and degenerates. So radical ದಿಂದ ಅದೇನದು ಪ್ರೈಮರಿ ರೂಟ್ ಬರುತ್ತದೆ, ಅದು ಶಾರ್ಟ್ ಲಿವ್ಡ್ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಇಟ್ ಗೆಟ್ಸ್ ಡಿಜೆನರೇಟೆಡ್. ಡಿಜೆನರೇಟೆಡ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಇಟ್ ವಿಲ್ ನಾಟ್ ಲಿವ್ ಫಾರ್ ಅ ಲಾಂಗ್ ಟೈಮ್. ಸೊ ಅಂತ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಏನಾಗುತ್ತದೆ ಅಂದ್ರೆ ರೂಟ್ಸ್ ದೇ ಅರೈಸ್ ಫ್ರಮ್ ದಿ ಬೇಸ್ ಆಫ್ ದ ಸ್ಟೆಮ್. ಬೇಸ್ ಆಫ್ ದ ಸ್ಟೆಮ್ ದಿಂದ ಈ ತರ ಫೈಬ್ರಸ್ ರೂಟ್ ಬರುತ್ತದೆ. ಓಕೆ ಓಕೆ roots arise from the base of the stem. Roots arise from stem base. So ಈ ತರ examples ನಾವು ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಬಹುದು? You can see in maize, wheat, rice. In these examples, you can see such type of fibrous roots. Okay, and so example where you can see in case of radish. Okay, radish dalli you will be able to see such type of this root. Okay, ಸೊ ಇದರಲ್ಲಿ ನೀವು ಏನು ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೋಬೇಕಂದ್ರೆ ದ ಪ್ರೈಮರಿ ರೂಟ್ ವಿಚ್ ಇಸ್ ಅರೈಸಿಂಗ್ ಫ್ರಮ್ ದ ರಾಡಿಕಲ್ ಇಸ್ ಶಾರ್ಟ್ ಲಿವ್ಡ್ and it gets degenerated. And what happens? Fibrous roots, they start to arise from the stem base. Okay, so ಇದಕ್ಕೆ ನಾವು ಫಾಲ್ಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಅಥವಾ ಅಡ್ವೆಂಟಿಷಿಯಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂತ ಅಂತೀವಿ. No potato, no ginger. That is different. It is not a root at all. It is a stem. I'll tell you in the upcoming chapters why it is not a root. One student was telling to me potato and ginger is a root, but it is an underground stem modification. And
and one more student, student was telling groundnut. No, groundnut is a fruit. Okay, groundnut is a fruit actually. So I'll be explaining to you about these things also. Okay, so potato and ginger, they are the underground stem modification. ಅದು ರೂಟ್ ತರ ಅದು ಕಾಣ್ತದೆ, ಬಟ್ ಅದು ರೂಟ್ ಅಲ್ಲ, ಅದು ಅಂಡರ್ಗ್ರೌಂಡ್ ಸ್ಟೆಮ್ ಮಾಡಿಫಿಕೇಶನ್. ಅದು ನೀವು ಸೊ ನಿಮಗೆ ಅದರ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಅಪ್ಕಮಿಂಗ್ ಸೆಕ್ಷನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲೇನ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಓಕೆ, ಯಾ, ಓಕೆ. ಸೊ ಅಡ್ವೆಂಟಿಷಿಯಸ್ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಇದು, ಮತ್ತೆ ಟ್ಯಾಪ್ ರೂಟ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಇದು, ಇದು ಟ್ರೂ ರೂಟ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಇದು. ಸೊ ಹ್ಯಾವ್ ಯು ಗಾಟ್ ಕ್ಲಿಯರ್ಡ್ ಫಾರ್ ದೀಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ಲನೇಷನ್? Hello student. Yeah, turnip. I will tell you. I will give you the examples. Don't worry. Okay. Don't worry. Okay. So you please take down the notes of this taproot system. Definition Barkoli. Hello students. So you please take down the definition of taproot system. Okay. Primary root give rise to secondary root. Okay, primary root give rise to secondary root. Full stop aki. Secondary root give rise to fine branches. Fine, F-I-N-E, fine branches called tertiary roots. Tertiary roots. Okay. Such a system of roots is called tap root system. Okay. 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 And Karthik, he had asked a wonderful question. Okay. So I will explain to you now. Okay. So I'll be rubbing this thing. Shall I rub this thing? Hello students, shall I rub these things? Okay. Okay. So in banyan botanical name, it is Ficus bengalensis. Okay. Bengalensis. It is the botanical name of banyan. So in this banyan tree, the main trunk and the branches, they are of the same thickness. Okay. The main trunk and branches, they are of the same thickness. ಸೊ ಇಂಥ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಬ್ರಾಂಚಸ್ಗೆ ಮೆಕ್ಯಾನಿಕಲ್ ಸಪೋರ್ಟ್ ಬೇಕಾಗಿರ್ತದೆ. ಓಕೆ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಈ ಮೇನ್ ಟ್ರಂಕು ಎಷ್ಟು ತಿಕ್ಕಾಗಿ ಇದೆಯೋ ಅಷ್ಟೇ ತಿಕ್ಕು ಈ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಕೂಡ ಇರ್ತದೆ. ಸೊ ಅಂತ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಇನ್ ದೀಸ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ situation, there are adventitious roots which are arising from the branches, and e adventitious roots ge we call it as prop roots anta antivi. Okay, so e branches, so e roots, so it will reach the soil, and when it
reaches the soil, it will give mechanical support. Okay, so in banyan tree, ಮೇನ್ ಟ್ರಂಕು ಎಷ್ಟು ತಿಕ್ಕಾಗಿರ್ತದೋ ಅಷ್ಟೇ ಥಿಕ್ನೆಸ್ಸು ಈ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಕೂಡ ಸೊ ಅದು ಇರ್ತದೆ. ಸೊ ಈ ಕಾರಣದಿಂದ ದಿ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ದೇ ರಿಕ್ವೈರ್ ಮೆಕ್ಯಾನಿಕಲ್ ಸಪೋರ್ಟ್. So for this reason, the branches, they give rise to this prop root. Prop root another, it is a name of a adventitious roots. Okay, so these roots, they are arising from the branches. So is it clear, Karthik? Okay, wonderful, wonderful. Okay, now we know that the roots, the main function is to what? Is to provide support for the plant and to absorb nutrition, this minerals and water from the soil. These are the main functions of the root. ಮೊದಲನೇ ಇದು ಫಂಕ್ಷನ್ ಆಂಕರೇಜ್. ಆಂಕರೇಜ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಸಪೋರ್ಟ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಸ್ ಇಟ್ ಇಸ್ transport. Okay, absorption and transport. Okay, absorption and transport of water and minerals. Okay, so these are the main functions of the root. But in some plants, the roots, they do additional functions. So additional functions madodrinda, they show certain modifications. Okay, so additional functions andre yenu? Some roots, they will act as food storage. So adralli they store food. Some of the roots, they play an important role in respiration. So some roots, they play an important role in respiration. Some roots, they play an important role in nitrogen fixation. Some roots, they play an important role in reproduction. Okay, so idella additional functions. So additional functions irodinda, they will give rise. Sir, will it give back waste materials? Will it give back waste material? Yes, but it is not from the roots. Sorry, it's not from the root. It is not like humans. Okay, it is not like this is what you can say, animals. Okay, okay, I think I'm running out of time. Can you students do one thing? Can you join again? So I will sign out, and can you join again? Yeah, fantastic. Okay, so I will be ending the class now, and I will again start the class. Yeah.